Halo, pakai dulu. Kiring narako. Ini Rizko. Paro coba ko mirile. Uti ya, kita iya. Hindi api yang mana-mana. Woi, siala palasa le. Nah, mana si tananan nalappo nalappo. Tento ni leki lako, makali ni kumani. Tento. Ada sepanio mo. Tendang ibu tona re anu. Dam tendang itu, makali ni. Tento ni leki lako nu. Pasundai kia deh. Oi, ya tu bonga, bonga, ya tu bonga patame, oi. Bonga, bonga. Nah, la mangurung. Ai. Oh. Lari tu. Begitu to dia, 50 sabu. Roi. To dia. Ruki lako. Tahu ya, nanti lo. Karena kedua kepala ke pelong poi maro deh seka. Ko madodo-dodo gini ya. Bah. Telur mai. Telur ya, asli telur. Susu ada sana. Weh, Bong, tadi, tadi, tadi. Weh, tadi, tadi, tadi. Weh, tadi, tadi. Tadi, tadi. Weh, tadi, tadi, tadi. Dong, patiramba di sole. Di tadi kita, 50 ribu. 50 ribu. Mana tasnya? Coba imbong le. Ini kita lah. Ada bisa tu tadi, tu rumah. Tadi. Tadi ya sola tau. Aku sola tau petani muda. Taru kana pallebong ale. To dia, 50. Di koro kita adu ke 50. Karena dole kita kolokon di telari moto. Oh, iya, mau wajib tindak. Iya, itu gua kan. Oh, setang ya, apa ni sawa? Iya. Oh, ura-ura raka. Tae, makali itu kayaknya. Oh, ura-ura, Bang. Pada apa sila kita jong, apa sila itu ganti. Ada siram banda ko to di nalari. Nalari tu kelari itu. Semua itu. Sirambat, sirambatnya. Oh, silakan, Jong. Iya, iya. Malaya, ala napangke, ala napangkawan, na mereka. Salim, na. Papi siya direk. Mapinau te bo masuli. Sidong orang lambi. Emo, emo. Rupi lako bo. Rupi lako, rupi lako. Emo. Sapa-sapa bagi sampai panggil lah. Kena kuru kubunga. Iyo. Rupi lako na ridi satu ya. Tak sih nama lah ya. Ya, ya. Ai. Iri bonga tasia. Tau tama apa turun tu tau. Tapi anak popong. Angka' disusun payu. Oke. Angka' langngan disusun payu. Parengkepi, parengkepi. Oke, oh. Tidak, Pak. Tidak, Pak, tidak, Pak. Dia to putih, dia to putih. Bola to putih. Iamo disanga mangkan kapate lepong to. Apa pukulan tanganna? Nde lan tu miki pokari mo pada parpui tuan sisi talinga. Tadi apa tu? Kalau dia pala kasih tong di tira te. 100. Tiga. Oke. Tiga sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oke, baik. Ele kata sio de dodo. Wah, na tayo, na di palu. Na di palu. Iyalah. Di sini lah. Kepada dia dah dua. Pada. Yo, ini sama tuh, yo. Pagi dia di sini ya. Di Ayo, pulang tolong, tolong, salah, salah. Buri tila. Apa maro le? Ataran tu kan. Masising talingan na ina temina. Bola. Kangada. Mara, mara na. Tabe. Wih, kina mandakai para, ni kualim ni. Mari sini. Taruh ke sampai ni. Taruh ke sampai ni. Cek, cek. Cek. Tiga ni, Mei. Yang miskin diperkaya, yang buta semuanya kubuat bagiku. Ada bagian di dalam hidup kita yang tidak mampu kita lakukan, tetapi Allah memampukan. Dan ada hal-hal dalam hidup kita yang tidak mungkin, tetapi Allah memungkinkan. Oleh sebab itu, justru di dalam kelemahan kita, kuasa Allah menjadi nyata. Yang lemah dikuatkan, yang miskin diperkaya, yang buta pun melihat, semua Dia buat. Pira-pira tu onnoran sara' la diolo lan te mabongi totemo, iamotu bungkaran kada tu marassan dipatengka, ma'penduanna iamotu bada pa'pakatana la nasoyanan jemaat Patongko, ma'pentallunna sangbuku duang buku kada jomai keluarga tu la naparampo di potomatuanna Nene' Sirante, na ma'penna'pa'na iamotu natura. La tumengkaki' tama onnoran sara' ma'penduan iamotu ibadah na lako tonnala bagian diben attu. Jika jiwaku berdoa kepada-Mu, Tuhanku, ajar aku terima saja pemberian tangan-Mu. Pertolongan kita dalam ibadah penghiburan saat ini adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Kita akan membaca realitas manusia dari Mazmur 103 ayat 15 sampai 18. Adapun manusia, hari-harinya seperti rumput. Seperti bunga di padang, demikianlah ia. Apabila angin melintasinya, maka tidak akan ada ia. Dan tempatnya tidak mengenalnya lagi. Tetapi kasih setia Tuhan dari selama-lamanya. Sampai selama-lamanya atas orang-orang yang takut akan Dia. Dan keadilan-Nya bagi anak cucu. Bagi orang-orang yang berpegang pada perjanjian-Nya. Dan yang ingat melakukan titah-Nya. Dari Kungkungan Duka Kelak. Kamatuangku sia siulu' sola nasang lako mintu' rapu masussa. Mai Kita pasakka' tu pa'basanta, lan mai Markus pasala' 8, angka 1 sae lako angka ma'pessangpulo. Markus pasal 8 ayat 1 sampai 10. Dolo la tabasa sia la tanannungan tu kadanNa Puang lan te mabongi totemo, maikomi ta palaku pa'tunduan, ta massambayang. O Puang, Ambe' Kapenombangki lan kadatuan suruga, tontong kisa'bu' tu sangamMi lan te inan, lan a'gan kamasussangki. Sia inang tontong kikanassai tu kama'diorenamMi sae lako te attu totemo. Kikanassai, o Puang, kumua belanna pa'tunduamMi, anna iatu sara' ina allo, ma'tammu tedong sia ma'parokko alang, ma'din diangkaran elo'. Sia sitarru'na tu sara' lan te inan kikanassai duka kumua nang la tontongKomi ma'dioren ussisolanni sia umpamatoto'i te mai mintu' rapu masussa. Na lan te kasipulungangki attu totemo la kibasa sia la kinannungan tu kadamMi lan mai Sura' Madatu. Kada pa'pakatana, kada pa'pakilala. Pamatoto'kanni, o Puang, kuasaikan Penaa Masallo'Mi. Dennaupa' angki perangi melo, napamatoto'kanni inde kadamMi. Pa'de pagarri'i dosa sia kasalangki, mitarimakan tu rampo massambayang. Lan sanganNa Puangki, Puang Yesu. Amin. Markus pasal 8 ayat 1 sampai 10. Yesus memberi makan 4.000 orang. Pada waktu itu, ada pula orang banyak di situ yang besar jumlahnya. Dan karena mereka tidak mempunyai makanan, Yesus memanggil murid-murid-Nya dan berkata, "Hatiku tergerak oleh belas kasihan kepada orang banyak ini. Sudah tiga hari mereka mengikuti Aku, dan mereka tidak mempunyai makanan. Dan jika mereka Kusuruh pulang ke rumahnya dengan lapar, mereka akan rebah di jalan, sebab ada yang datang dari jauh." Murid-murid-Nya menjawab, "Bagaimana di tempat yang sunyi ini orang dapat memberi mereka roti sampai kenyang?" Yesus bertanya kepada mereka, "Berapa roti ada padamu?" Jawab mereka, "Tujuh." Lalu Ia menyuruh orang banyak itu duduk di tanah. Sesudah itu Ia mengambil ketujuh roti itu, mengucap syukur, memecah-mecahkannya, dan memberikannya kepada murid-murid-Nya untuk dibagi-bagikan. Dan mereka memberikannya kepada orang banyak. Mereka juga mempunyai beberapa ikan, dan sesudah mengucap berkat atasnya, Ia menyuruh supaya ikan itu juga dibagi-bagikan. Dan mereka makan sampai kenyang. Kemudian orang mengumpulkan potongan-potongan roti yang sisa sebanyak tujuh bakul. Mereka itu ada kira-kira 4.000 orang. Lalu Yesus menyuruh mereka pulang. Ia segera naik ke perahu dengan murid-murid-Nya dan bertolak ke daerah Dalmanuta. Amin. Firman Tuhan. Shalom. Salama' ala bongi to matuangku sia siulu' sola nasang, sia kua salama' taun baru. Lu dio mai kami Majelis Gereja Jemaat Patongko kikua kurre sumanga' lako Majelis Gereja Jemaat Akung tu umbengkan kesempatan lan te mabongi totemo la umpana'ta'i te kamenomban pa'pakatana. To matuangku sia siulu' sola nasang, biasamo tarangi tu to matua-tua totemo. Ma'tuna ba'tu nacerita tu diona attu lendu' tu mangka naolai. La maparri'na, la masannangna. Na biasaki' natunaran na ceritang. Sia terutama tu diona kakinaan. Segenap keluarga. Tentu sudah banyak peristiwa yang terjadi, yang sudah dilalui. Ada masa-masa sulit, ada air mata. Budamo tu a'gan mangka taolai sola nasang. Bahkan seperti saat ini, bersama keluarga di tempat ini kita bergumul. Kita bergumul karena peristiwa duka. Tapi perenungan saat ini mau mengajak kita semua untuk memberi ruang bagi ingatan kita. Untuk mengingat kembali semua kasih sayang Tuhan sejak kita dari kecil, kasih sayang Tuhan yang Tuhan sudah nyatakan kepada kita. Mari kita memberi ruang untuk mengingat kembali semua kisah-kisah perjalanan yang sudah betul-betul kita saksikan bahwa dalam perjalanan kehidupan kita, kita sudah mengalami tuntunan Tuhan, kita sudah ditolong, kita sudah disertai oleh Tuhan. Tuhan yang menyertai perjalanan kehidupan kita sampai hari ini. Bahkan di tengah-tengah dukacita yang kita alami hari ini, di tempat ini bersama dengan orang tua, bersama dengan segenap rumpun keluarga dari almarhum Nek Lembang, kita percaya bahwa keluarga sudah banyak sekali mengalami kebaikan Tuhan. Sekalipun berada dalam suasana dukacita karena ditinggalkan oleh orang terkasih, tapi begitu banyak orang yang hadir di tempat ini yang Tuhan pakai untuk menyatakan bahwa Tuhan hadir di sini. Iamoto tu la takanassai sola nasang, la tatiro maleso. Kumua inang tae'ra ia nabelai tu Puang Matua untampeki, inang tontong napapayan tu pa'kaboro'na, tontong napapayan tu kama'jorenanna. Hari ini kita percaya bahwa Tuhan yang menyertai segenap keluarga, pa'tondokan, semua orang yang telah mengambil bahagian. Iatu sara' mangka tapogau', tapatongan kumua belanna pa'tunduanna Puang Matua. Lan te allo iate mangka dipogau' tu sara' ma'tammu tedong sia ma'parokko alang. Tapatongan kumua tangia belanna kamatotoranta to, tapi belanna pa'tunduanna Puang Matua. Puang Matua tu tontong umpapayanni tu kama'jorenanna, untunduiki' sola nasang, umbengki' kamatotoran, umpake te mintu' to rampo, anna ma'din diangkaran melo, ma'din tumengka melo tu diona sara'. Puang tontong untunduiki', ullendu'i te mintu' to napake. Ullendu'i pa'tondokan, ullendu'i to ma'parenta, ullendu'i majelis gereja. Karena itu kita pun yakin dan percaya bahwa dalam sara' sitarru'na, sitetena inde pa'palumpunan batang rabukna Ambe', nang la tontong dukaki' nasisolan Puang Matua. Kita percaya bahwa ketika kita terus bersandar kepada Tuhan, maka Ia juga yang akan menuntun kita. Jadi mari kita terus membuka ruang dalam kehidupan kita untuk mengingat segala kebaikan Tuhan yang Tuhan terus nyatakan. Sejak dari kita kecil, sejak kita hidup bersama dengan orang tua kekasih kita, sejak orang tua kita meninggal pun, tetap Tuhan nyatakan kebaikan-Nya bagi segenap anak cucu, bagi istri, bagi segenap rumpun keluarga. Karena itu, mari terus meyakini bahwa pertolongan Tuhan tidak akan pernah habis. Penyertaan Tuhan akan terus nyata dalam kehidupan keluarga, bahkan terlebih lan te sara' sitarru'na lan te inan, la tontong duka napapayan Puang Matua tu pa'tunduanna. Tuhan akan terus menolong dan menyertai keluarga dan kita semua. Amin, firman Tuhan. Mari kita masuk dalam saat teduh. Kita hening sejenak. Kami sungguh menyaksikan kebaikan Tuhan dalam sepanjang kehidupan kami. Kasih Tuhan terus nyata, pertolongan Tuhan terus nyata di tengah-tengah kehidupan, bahkan secara khusus di tempat ini, dalam kehidupan keluarga, bahkan dalam dukacita di tempat ini. Dan dengan keyakinan yang sama pun kami percaya bahwa pertolongan Tuhan tidak akan pernah habis. Pertolongan Tuhan akan terus Tuhan nyatakan di tempat ini. Amin. Hidup tak selalu tanpa kabut yang pekat, namun kasih Tuhan datang pada waktu yang tepat. Mungkin langit tak terlihat oleh awan. Rampokan umpennoloan, Bapa yang baik, kami sungguh bersyukur kepada-Mu untuk segala kebaikan dan cinta kasih-Mu yang terus Engkau nyatakan bagi setiap kami. Bahkan secara khusus untuk waktu yang Engkau anugerahkan kepada kami bersama dengan segenap rumpun keluarga di Tongkonan Pampang Sikande di tempat ini. Syukur untuk firman-Mu yang boleh hadir menguatkan setiap kami, menguatkan segenap keluarga. Orang tua kekasih, ambe' terkasih, Ne' Lembang di tengah-tengah rumpun keluarga, boleh menjadi kakek bagi segenap cucu. Bersyukur ya Tuhan untuk kesehatan yang Tuhan boleh nyatakan di tengah-tengah rumpun keluarga di tempat ini. Kami percaya bahwa kesehatan itu pun akan tetap nampak di tengah-tengah rumpun keluarga di tempat ini, yang akan berperan di dalamnya. Tuhan kiranya terus memberkati segenap keluarga, memberkati semua yang berperan, juga memberkati pemerintah pun majelis gereja, akan terus merangkul orang tua kekasih kami. Tuhan akan terus menyatakan kehadiran Tuhan di tengah-tengah rasa kehilangan dari Indo' terkasih. Pak Viola, keluarga Hadi Santoso, keluarga Papa Lembang, keluarga Papa Fania, keluarga Papa Alka. Engkau kiranya juga terus menguatkan segenap anak-anak kekasih, sekalipun ditinggalkan oleh ayah terkasih, tetapi kami percaya bahwa segenap anak-anak tetap menaruh pengharapan kepada Kristus di tempat ini, di Pampang Sikande. Engkau kiranya terus memberkati mereka semua, menguatkan mereka bahwa sekalipun mereka kehilangan saudara, ambe', tetapi biarlah dengan iman mereka tetap meyakini bahwa pertolongan Tuhan pun akan terus nyata bagi mereka. Berkati segenap rumpun keluarga dalam kehidupan selanjutnya. Biarlah mereka tetap menjalani hidup ini dalam kasih dan tuntunan Tuhan. Juga ya Tuhan, saat ini kami datang mendukung dalam doa salah seorang keluarga dari saudara kami Hadi Santoso, yaitu Bapak Tukimin, yang saat ini dirawat di Rumah Sakit Elim. Kami percaya ya Tuhan bahwa Engkau hadir di sana. Kami mohon Engkau anugerahkan kekuatan, anugerahkan kesabaran, terlebih kekuatan iman, sehingga sekalipun tubuh lemah, fisik lemah karena penyakit, tetapi tetap kuat dalam iman dan pengharapan kepada Tuhan, tetap meyakini bahwa Tuhanlah sang sumber kesehatan yang akan memberikan kekuatan dan pemulihan. Bapa dalam kerajaan sorga, saat ini kami juga bersyukur telah diperkenankan untuk menyatakan buah-buah iman kami melalui persembahan. Engkau kiranya berkenan atas persembahan kami dan juga memberkati semua yang masih ada pada setiap kami. Kami juga bersyukur ya Tuhan untuk setiap kidung penghiburan yang boleh disampaikan di tempat ini. Kami percaya bahwa itu juga adalah cara Tuhan untuk menyatakan penghiburan bagi keluarga kami di tempat ini. Bapa dalam kerajaan sorga, kami berdoa untuk serangkaian acara di tempat ini. Tuhan kiranya terus hadir, menyatakan kehadiran Tuhan, menolong segenap keluarga, menguatkan keluarga, menolong semua yang berperan, sehingga serangkaian acara di tempat ini boleh berjalan dengan baik. Keluarga tetap dikuatkan, keluarga tetap dianugerahkan kesehatan, sehingga orang tua kekasih kami pada waktu yang telah ditentukan oleh keluarga boleh dimakamkan dengan baik. Bapa dalam kerajaan sorga, kehidupan kami, kehidupan keluarga kami di tempat ini, kami percayakan ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Ampuni setiap salah dosa kami, Tuhan. Terima kami yang datang bermohon. Di dalam Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, yang telah mengajar kami berdoa bersama-sama demikian. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Ingat akan nama Yesus, kau yang susah dan sedih. Orang tua serta saudara-saudara yang kekasih, segenap keluarga, pergilah. Tetaplah kuat dalam iman dan pengharapan kepada Tuhan. Yakinlah bahwa Tuhan yang akan terus menjadi penghibur, yang akan terus menyatakan kekuatan bagi setiap kita. Arahkanlah hatimu kepada Tuhan dan terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Lako kita sola nasang dikua kurre sumanga' tu karapasanta, Puang mepassakke. Mama, coba turun dulu ya. Kakak kan masih dewasa, bukan orang tua. Kan lebih dewasa dari kamu. Ya udah, itu dewasa dong. Terima kasih. Terima kasih. Sara ma'pentallu, iamotu sangbuku dua buku kada jomai keluarga, na lako dipatomatoanna Nene' Sirende attu disorong. Baina lako Ibu Pendeta Inde T. Akung sisola majelisna. La'biraka lako tomatuangku sola nasang. La'bi dukaraka lako kanno' koran, lima kanno' koran lako tomatuangku, kukua la mekatabe'na' lako olo mala'bi'mi sola nasang. La umparampona' sangbuku dua buku kada, biasa kukua ke naparampoi keluarga, nakua sangbuku dua buku kada, dua buku kada. Na to kukua kalando-lando. Kukua la mapitti' pudukku la umpokadai tu kurre sumanga'. Belanna mangkamo te Ibu Pendeta dao mai Pantongko umbengkan pa'pakatana, nakua ina' tu Ibu Pendeta, ia tu tomatuanta pirang bongi, nenne' bangki' ia napakilala, kumua sipakaboro'komi pia siangga'ki'. Manassa kumua kutimang kurre sumanga' to Ibu Pendeta tu kadammi ina'. La'bi dukaraka lako Pandita Inde T. Akung, Tu pirang-pirang bongimo unnala kataan, umbengkan penghiburan. Sitonganna kukua ma'kada lako adingku ina, ba'tu siulu'ku, dio mai Ne' Lembang, nakua siulu'ku, nakua dio Ne' Lembang, parampoan bangmoki' Ne' Sirante. Kukua na disia adingku Pong Mega. Biasamo ia petarung tu adingku Pong Mega. Na ta'pa kubiasa. Pa nakua tae' pa adingmu Pong Mega rampo. Kukua de' to kuparampoi. Kupela'-pela' mamira. Den mani tang nakala'-kala' penaanta. Na kita bangmora umpasikai lan penaanta. La kubahasa Indonesia te, belanna iate ipa'ku buda-buda dio mai padangna tau. Apabila ada kata-kata yang tidak berkenan atau tutur bahasa kami yang tidak berkenan di hati kita, mohon kami dimaafkan. Kukua duka, lako pa'indoran lao mai boko', pirang-pirang allomo tang mengkataka, umbantukan inde te. Kikua kurre sumanga' tu tang mengkatakani, la'biraka lako te lima kanokoran, ke kutiro-tiro te inan, manassa kumua, belanna tang mengkatakami to, na mangka marampa'mo. Tabe' duka mungkin kukalupaimo, belanna susimo to. Minta maaf na'. Kupaundimo te tu to ma'parenta. Minta maaf na' to. Saba' kukua, tania pa kupetarung te ke depan. Denpa ku adingku Pong Mega. Pa ia la susi bangmi to tu melada'. Tae' ia to la langsung bang manarang. Musti jongki' mai SD dolo. Tamane malangan kau si dua tarulangan, tarulangan to. Tak bisa. Ia la susi mai to. Dengki' tu metawa, pa ia la susi bangmo ia to. Tabe' lako kita sola nasang, kusambungan te siulu'ku dio mai Ne' Lembang, sia dio Ne' Lembang. Den mani buangan kada dio mai pirang-pirang allomo. Ba'tu tingkah lakungki ta' misicocok, kikua mohon maaf, kami dimaafkan. Kukua tabe' lako kita sola nasang, belanna iate kadangku mungkin ta' nasiumpu' ba'tu tang silolongan. Kukua lako kita sola nasang, ni kita bangmora umpasiumpu'i, umpasilolonganni lan tangnga'ta sola nasang. Belanna aku duka te yang kusayu-sayu tau ke kalambu maroi tu ulelean napokada. Tang kuporai. Iantu kukua la kupakondi' bangmo. Terus terang aku kupokada te, terbuka na aku. Inang melo ia ke kondi'-kondi', melo sia ke papadi, ke kalandui, iamo ke buda itu, ke namorong buda bukunna, na buda bangmo to sima'bisik-bisik, ba'tu denmo tu ma-SMS, nakua agimo to Ne' Sirante. Kukua iyo, agimo. Iamo to kukua, te pirang-pirang allo marikka' te na pogau' te mai siulu'ku inde te lu ba'ba pangkasikande. Inang la den bang dikka' tu pasti kekurangan. Inang la pasti bang ia den tu kekurangan. Pasti den tu kekeliruan. Inang la pasti bang ia den to. Ia kumua na kita bangmora undadian tangnga'ta sola nasang, belanna iate adingku ma'mimi to kota. Jadi kita to kampong tu la umpakalaloi lan tangnga'ta sola nasang. Bai kalando-lando te kupokada, kukua den mani sorongan moi lassu dako', sola tadong kande, na tang siganna'-gannarammo. Kukua sola siulu'ku sia indo'ku Ne' Lembang, Na kita mamora umpasigannaranni sola nasang. Kukua, kutolepi sapa' lagu bahasa Indonesia mate, apabila ada tutur bahasa dan apabila ada tutur kata yang tidak berkenan di hati kita masing-masing, mohon dimaafkan kami. Terima kasih. La malelang keluarga ki dolo. Papa Raman 103. Papa Viola 103. Keluarga Hadi Santoso 103. Papa Lembang 103. Papa Fania 103. Papa Alka 103. Yo. Yo, ke den paki tu la malelang keluarga to, sabu memai. Iya. Tatoren tawai. Lembang 100, pissan, penduan, pentallun. Yo, na sorongan Lembang sule. Ne Sirante 100, pissan, penduan, pentallun. Ya, na persembahan sule. Ditolen tawai. Ne Eka 100, pissan, penduan, pentallun. Yo, disorong sule. Tatolen tawai. 100 dado tau. Yo, palangan bangi 50 raka 100 raka sule na. Itu banget. Minda to lamina. Yo, papissan mami dolo. Pongkarangan 103. Ya to jomina. Pong Mega 103. Ya ke la nikendekki 50 bisa ditole. Yo. Ya, natole tawai. Nataimo. Bandar 50 kianu. Pissan. Penduan. Pentallun. La dipatama Jemaat Agung sule to. Ya. Tatolen tawai. Tatole matawa. Ya, 100 Papana Sanda, pissan, penduan, pentallun. Ya, umba kita nakua. Oh, la ditole. Ya, la ditole. Tatole tawai. 100 jomai alang. Minda baru to. Pong Dayung, 100. Pissan, penduan, pentallun. La ditole. Yo, ditole. Yo, tatole tawai. Tau rilang te mabongi totemo. Lako kita sola nasang dikua kurre sumanga'. Salanna jomai kamatean.